Атыраулық темір жолшыларды бейнебаяна әлеуметтік желіде мыңдаған көрермен жинады. Ғаламторға кеше жүктелген клип қазнетке лезде тарап үлгерді. Темір жолшыларды шаң жуытпай мақтау астына алған қолданушылар бейненің жаңашылдығын аса зер салған. Бұл бейне баянда алғы жігіттер қарапайым темір жол қызметкерлерінің күнделікті жұмысын көңілді ырғақпен билей отыра көрсетуге тырысқан. Сөзімізге дәлел клип соңында Қазақстан темір жолшысында көңілсіз адам жұмыс істей алмайды деген ұран қалдырған. Башылық бұл жұмысқа біраз қаржы да салыпты. Бейнебаянда пойыз диспетчері, машинист, оператор, кезекші инженер және кадр бөлімінің басшысы бірақ төбе көрсетпеді. Бұл жерде енді осы бейнеклипті түсірер кезде ешқандай біздер жаңа айтады ғой кастингте біздер ондай ешқандай болған жоқ. Тек қана мына белсенді жастар өзі ортада жүретін жастар жиналғанға сәтте сен түсесің, инженер түсін, мына пойыз құрастырушы түсін деп әр мамандықты таңдап, әр мамандықты қатыстыруға тырыстық.